Okay, hanapon. Mas puzzle na yan, tamay gamit na ning kamot. Hanapon. Sayang kan 1.5. Ayan, kwarta na mismo ang paghahanap mo. Look. Dahil pa na ako po, ano naman talagang itinago na porte, pagpasakitan ka. O dahil mo pa na ako po, dahil mo pati yan ituturo kang nobya. Dahil mo pagliko, liukan. Pwede mo na turos-turosan ang sequel. Tama, uruli na pati na so, mga antindos digdigon. Maugmahan man lamang sinda. Dahil mo po na ako, ano naman Yaw sa naman dyan itinago, nailing ko, kundi dahil ko itutugdo. Dahil tarabangan. Tamato dahil kantabang, dahil yan makakatirindog sa sadiring bitin. Yan. Bahala siya. Magpagalman siya. Dahil natiros kasama. Okay. Tuman mo na kante mo,